Hujan deras disertai angin kencang dan petir bergemuruh. Manusia diliputi rasa takut yang luar biasa, khawatir sesuatu terjadi pada dirinya. Orang-orang yang beriman melantunkan doa, Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat bagi kami. Sedangkan mereka yang lalai tenggelam dalam kegundahan, tak memiliki sandaran yang jelas. Berdoalah dalam situasi apapun, sebab doa senjata orang-orang yang beriman. Fi amanillah, barakallahu fikum.